Nu le pa nan zate par ah Jesuh Khrih min in lungawi thu ka sim duh si. A hmaisa ah kan kawhhran tuah hin zaangfahnak te kawhhran paziat kan um timi kha zoh ta tuah sehla. Chia kan chia ding si ko lai. Hi bantuk kan i consultation a kan rat khawh cu kan ka lawm ngai te. Ka lawm taktak. Han khawh cun ka lawm tuk hringhran ti ter khawh a si. Kan khua zo khua holh um mi si zo khua holh ah cun zeidah van chap khawh a si tiah cun Kaa lawm tuk hringhran sual kai ti bet bet khawh si rih hoi. Kaa lawm ngai te. Ah, caan caan tampi kan neih lo caah a tawi khawh chung in chim kaa zuam lai i atu khi Khrihfa zeizat dah kan ra bu bu in bu 24 minung in tah Sawmli okay sawmli sawm ah okay ka lawm. Ei, Khrihfabu 24 rat cu fawi lo. Nan rat khawh cu kaa lawm ngai te. Kei ICBC keimah lawng ka si rua. Nan theih bantukin vui zong khi a ngan tuk ahcun a khul a fung zungzal i rianrang an ra kho lo si lai. Zanlei tal cun ra te hmanh ma te ruahnak ka ngei. Zeihmanh siseh law hi bantuk kan i ton khawh cu ṭha. Hal khawh man nan duh deuh Falam holh dah, maw Mirang holh dah, zeidah kan ti lai? Tedim pawl kha hal khawh nan thei lai maw? Halkha deuh maw, Falam deuh nan duh? Tedim pawl rami len tam fawn nan thei lo ahcun. Bang Bang pau. Falam. Falam an duh deuh okay. Falam kan ti ke maw? Alright. Falam ṭawng kan ti phot ke Tidim ṭawng nawng kai mama ti phot ka bet pha pha le ke. Cule Tidim ṭawng ka theih lomi ka theih ka theihmi pakhat a ṭha lomi cu liakluak ti si. Cumi cu hman lo ka tum ke. Le. Tusun bek i The Future of Chin Churches timi zirnak caan ṭha ka neih ruang tampi ka lungawi. Ka thinlung khal in ziang ti hna si ding ti ka ruat rero mi a si. A phi cu answer cu ka hmu cuang lo. Sinain hi ti vek siseh la ziang bang ka pei ti ruahmi cu pakhat pahnih ka ruat ti cumi kha ka von ngan kan von ti phah phah ke maw? Mirang ṭong cun The future of Chin churches in USA siseh la kan ti cumi kha ruah ding tam nawn a um. Atu ahcun Chin Laimi kan ti ke maw Chin pawl cu kan ruahnak ah 40 50,000 America kan um do ding ti ka ruat. A hrek cun 80 90 tla kan si men ding ti sa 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 hre mang zen tin ruat. BSCI research 45 about. Okay, kan zate. Alright, sa hre mang te authority. Ama in 45,000 hrawng kan um hang ti ruahnak kan nei. Si thei. Ka ziang ba si khal le round about let's say 50,000 hrawng Chinmi kan um zo America. Cule Chinmi a ṭha ti ka ruahmi cu Pathian kan duh zet ti ka ruat. I think we love the Lord as Chins. Malaysia kan feh i tupi sung an um lai khal ah buk tete an um lai khal ah biakinn an sak. Zion Baptist Church ti vek an an ngan. Curuangah cun New York khuapi kan thlen khal le Pathian biaknak kan tuah. Malaysia i tawi kan um khal le Pathian biaknak kan tuah. Indianapolis kan um khal le Pathian biaknak kan tuah. Curuangah cun Chins love the Lord timi cu khi basic foundation cu a ṭha zet tin ruahnak ka nei. Timi kha ka lungawi nasa. Pakhatnak ah. Cule pahnihnak ah America ah hin kan um tikah kan tam deuhdeuh ding ti ca fiang. Malaysia in, India in, Thailand tla in rami vo tikah Chinmi cu America kan tam deuhdeuh ding ti ca fiang ti ka ruat. Nikhat khat cu 100,000 tla kan um leh men ding. Cu tikah cun atu ihsin khami pawl Chinmi pawl kha kan feh dan ziang bek a si pei America ram chungah ti ruah lo ṭha a si lo. Cuti kan ruah lai ah khan thil pahnih ruah a ṭul ti ka ruatmi cu church history ah church history ka vuat na zet cuma kei cu History of the Christian Church timi ka vuat na cule kei cu Bible translation lam ah ka ṭuan ruangah translation history ka zir. Cumi ah khan thu pahnih ciang si ti le A church often dies for two reasons. One, no mission. Two, no Bible. Ah, cumi kha church history ah a si ṭheumi si. Kawhhran a thi ṭheu leilung tlun ah maw? Kawhhran thi ṭheu two reason pakhat cu mission an ṭuan lo. Pahnihnak Bible an nei lo. Laimi cu Chinmi cu Bible kan nei thlu. Keimah tla Bible Society ka ṭuan ruangah kum 20 hluan rian ka ṭuan i cang thei tawk in Kawlram Laimi Lai ṭong lawnglawng nan 12 languages Bible translation ka tuahpi. Ya ti le kan nunnak si ding ti ka ruat. For the Chin to survive, we need Bible tiin ka ruat. Cun ah Lai tong lawnglawng in tong hlei ning ka lehpi hai. Bible kan neih thlu ciar tikah one point cu I think we are going to survive ti ka ruat. Pakhat. Pahnihnak ah second ahcun Chins are mission-minded people ti ka ruat lala. Laimi cu Chinmi cu mission tuah kan paih ti ka ruat. Biakinn sak ding ah paisa thawh law ti caan thawh lem lo. Mission hrang ah ti caan thawh mai. Ah, that's very good. Ṭha zet ti ka ruat. Cunah America ram chungah hin Chin kan tam vivo tikah himi two regions hi cing ringring seh ka duh. Chin leaders paohpaoh in one, Bible kan nei maw? Two, mission minded kan si maw? Timi kha two foundations kha cing ta sila ti ka ka ruhnak si pakhatnak ah maw? Khami kha ngan tla ka van ngan ke. Bible kan ṭul rori khami kha Bible lo in si thei lo. Mission kan ti a si ahcun atu kan nunnak ah zo si Europe i theologian a fimpa pakhat Emil Brunner si tiang a ti ti le The church lives by mission just as fire lives by burning. Mei khi a al ruangah a nung. Cu vekin Christian cu mission an ṭuannak in an nung ti si. Nan thei thei ma Tidim lam unau pawl thei ma? Mission ṭuan le a nung ding, mission ṭuan lo le thi ding ti kha church history ah a dik zomi a hmaan zomi si. Cumi kha Laimi pawl in cing ringring sehla Bible kan nei, mission kan ṭuan, cun kan nung ding ti kha ka ruat. Sinain America ah hin Christian a siatsuahtu tam zet um. Cumi kha ralrin tu sun ahcun caan kan neih lo ding ruangah cumi kha Christians in siatsuahtu ding ah ziang a um. One of them ciang si tuah homosexuality ra maw, same sex marriage a ra. Khami khi positive a si lo Christian hrangah, Christian zumhnak hrangah. It's a very, very negative impact ra ding. Men and men, women and women, family tuah, same sex family. It's the law of the land si thlang maw? Khimi khi Christians, Christian faith a bawmtu si lo, a siatsuahtu si awk te. Number one. Number two ah, number two ah, marriage khi America ah devalue an tuah. Devalue. An sunloih lo. America ah. Curang ah si living together a tamnak cu living together a tamnak cu marriage an sunloih lo ruang a si. Curuangah cun living together in a tam vivo tikah negative impact to the church rading raring a ra zo America ahcun zoh lam America ah khin vei khi khi short series tete an tuah tik ziang an tuah ti le they make fun of marriage ceremony nan cing si nan nan mu cio ding si lama ko Christian dan i kutsi dan khi hnihsuahsainak an hmang. Ah, that's a very, very negative impact ra ding. Marriage hrang i a ṭhami a mawimi tuah loin caponak ah hnihsuahsainak an hman tikah they devalue marriage. Marriage kha man nei loin an ṭhum deuhdeuh. The longer we watch, the less value America family has. Timi kha kan Chin Christian churches pawl tla negative impact in tuah dingmi si. Cu pawl kha Christian leaders, Chin leaders pawl in ruah cia ṭul, ziangtin ha step kan lak ding ti ruah cia ṭul. Cule Chin churches pawl, how do we survive in America? Chin churches How do we survive? This is the biggest question for us. How do we survive? Survive ti cu Kawl ṭong ziang si. Kawl ṭong thiam pawl. Di ngang na man a thiam kha. Thi theihnak mun ah ziangtin kan nung thei ding tinak si. Ah, Chin churches, how do we survive in America? Kami kha keimah ka ruahmi tete ka lo sim hai ding. Ah, a answer a phi si ka ti lo, sinain keimah ruahmi tete ka lo sim hai ding maw? Pakhatnak ah church timi church timi hi kan theih ah a ṭha. Church timi cu kawhhran, kawhhran si. Matthew Matthew 16:18 ah Bawi Jesuh ziang a ti le I will build my church and the power of hate or the power of hell will not prevail against it. Ti ma ka kawhhran ka sak ding i Satan hnaṭuannak in a neh lo ding. Thihnak in a neh lo ding. Bawi Jesuh na kam. That was 2000 years ago. And then the church still survives. A nung lai. A nung rero ko ding. Leilung cem hlan lo Christian church a nung ko ding. Mah belte cu Chin church a nung ding ma nung lo ding ti cu another question. Burmese church a nung ding ma nung lo ding ka thei lo. Mongolia church a nung ding ma nung lo cu ka sim thei lo. Ma khi khi tawk si cun hrim rero nak cu Nigeria Christian Church a survive ding ma survive lo ding ka sim thei lo sinan the whole global churches a nung ko ding. Most likely Europe tla cun maw atu Christian church khi a thi cuahco Europe ah. France, Germany, England, all European churches only 16% are Christian now Europe ah. Maw a hlan kan kan nauhak lai cun European missionaries an ra. Atu ahcun only 16% are Christians. So who knows, the next 100 years ah no more Christians in Europe all there. Sinan Africa Christian church cu 25% every, almost every year kai si. Curuangah cun Europe Christian a thi khal le Africa a cak ding, America a cak ding, Latin America a cak ding, USA tla a cak thei. The whole Christian church a survive ko ding, thi lo ding. Russia ah Christian church an ban, communist lai ah. Joseph Stalin a ban, Khrushchev a ban, Lenin a ban, an ban. Ah, hramthok an ban. Sinan, those people die now, Christian church cak ringring ko. Moscow kan va tlawng ni van len nu thon ah biakinn ṭha zet. The Church of the Redeemer timi ah an sak i moi men lo. Cumi cu communism a thih hnu ah church moi zet an sak. $400 million man an sak. Ah, Russia America Christian church cak zet tual ka ti. Lenin a thi, Khrushchev a thi, Joseph Stalin a thi, Christian church is still strong. Tuluk ah Mao Zedong a thi, Deng Xiaoping a thi, Christian church is still growing. Cak kho. Curuangah cun Christian church cu a thi lo ding. Roman civilization a thi zo. Maw? Years 100, 1600 years ago, Roman civilization a thi. Greek civilization a thi. Egyptian civilization a thi. Civilization ti the next 500 years ah United States um lo men ding. We cannot guarantee United States will survive the next 500 years. A um lai um ding kan zum lo. Um lo thei men, why is United States no more? Sanan Christian church will go on surviving. Khami kha khami Christian church kha Bawi Jesuh Khrih i thawkmi si a nung ringring ko ning te nung ko ding. Khami a nungmi lakah Laimi Chin church kan tel ding maw? A thimi lakah kan tel ding maw ti cu that's a big question. Kanmah par a mu ti. Alright. Khami kha thei cia seh la ka duh. Christian church will survive, but our denominations, our particular group of Christians kan survive ding ma survive lo ding cu rel thei lo har zet. Kan pa mu ti. Alright. Kanmah kanmah Christian church Chin Laimi Christian church pawl same sex marriage ziangtin kan handle ding. Living together ziangtin kan handle ding. Marriage ceremony pawl hnihsuah sainak an hmanmi pawl ziangtin kan kan handle ding ti pawl. Cule the quality of life ziang vek a si ti kha kan ruah dingmi kan struggle dingmi thil tampi a um. Alright. Kan Laimi kan Laimi malte ka khonsan mi cu ziang si ti le church kan ti nain division tam tuk. Too much divisions. Laimi lakah Christian, too many churches. Ma. All right. Too many languages. All right. Too many denominations. Kami pawl kha zoh lo maw? Mizo pawl hmanh mimal ten si nain eight Mizo churches um. All right. Falam lam tla mimal te kan si nain eight Falam churches um. Mimal te kha Tidim lam tla mizan ka theihnak ah an tam lo nain 20 hrawng an um hmang an ti ka thei. Tidim lam 20 churches, goodness, what's going on? Paruk, okay. Sim duhmi cu, sim duhmi ziang si ti le, too many divisions um tikah, too many languages um tikah, too many denominations um tikah, it's not our strength. Kan cahnak kan cahnak si lo kha mi kha. Kan cahnak si lo. A sia cu ka ti lo. I don't say it's evil. I don't say it's bad. But if there is, we can, if there's somehow we can unite, we can come close together, kan kom awk thei, kan thei thiam aw, kan duh daw taw, pakhat le pakhat kan zawn kan ruah aw i kan ṭong tam tuk khal hi mal tete mal tete nei aw deuh sehla. Denomination tam tuk kan neihmi khal mal tete mal tete nei nei deuh aw sehla. Chenore ro hi Chenore ro kak re ro hnakin ṭum deuh deuh seh nai unity nei deuh deuh sehla. Mizo Christian Church ah paruk si loin pathum ah ṭum sehla. Falam tla pariat si loin pali ah ṭum sehla. Tidim tla 20 si loin 10 ah ṭum sehla. A khati vek kha kan future hrangah kan survive nak ding ahcun khami si te ka ruah. I think that's one of the ways to survive te ka ruat. Cule khami kha hung thlang seh maw? As church lo, as a people, minung an in kan survive ding maw ti ruah ṭulmi cu. Marriage cu Chin in American nunau a ṭhit ko ding. Anybody can marry anyone he likes or she likes. Alright. Kan kham thei lo. Mirang nu nan ṭhit khal kan lo kham thei lo. Midum pa na pasal khal kan lo kham thei lo. It's your privilege, your responsibility. Marriage kha cu ziang te kan lo kham thei lo. A chokhroi re ra ko ding, intermarriage um re ra ko ding. There's nothing we can do on that. Number two, English. Kan fale pawl in English an thiam rero ko ding kham thei lo. There's nothing we can do. English an thiam kha ṭha ko. An thiam rero ko ding. Ma. Himi ah hin marriage ah Mirang kan pasal, Mirang nu kan ṭhit. Alright. Cule ṭong ah Mirang ṭong kan thiam. Cu tikah cun Chin ṭong a thi ding maw ti kha ruat ṭul. Lai ṭong, Chin ṭong te, will the Chin language survive? Ziangahtile marriage a um tikah marriage in ziang a rang te dah counter culture a ra. Marriage in kan kan culture ti tikah maw culture, language is culture. Himi cin ṭhau la. Language is culture. Language is culture. If your language dies, your culture dies. Timi kha very important si. The most fundamental principle in life. Na tong a cem cun zo na si ti a cem. Alright. I came from Chin State. I call myself a Chin. Chin tong, Chin tong, Lai tong, Hakha tong, Falam tong, Tidim tong, Siang tong ta ka thiam lo i Mirang tong lawng ka thiam ahcun Mirang pa ka cang. Lai pa ka si, Chin pa ka si thei nawn lo. Ya ti le Chin pa ka sinak identity ṭha cu ka language ka lang ka dialect si. Na dialect a cem cun zo na si ti a cem. American pa na cang ngai. Curuangah cun marriage in kan language endanger a tuah ding. Pasal na neih, nupi na neih tikah Mirang pa Mirang nu si cun Lai ṭong a thiam lo ding, Chin ṭong a thiam lo ding i Mirang ṭong lawng a thiam ding. Curuangah cun the language kha it's in danger. English kan fale pawl an zir ciamco zir hlau ti theih lo. An zir deuhdeuh ding, an thiam lo deuhdeuh ding. Our language is in danger. Okay. Himi pahnih hi ruah ṭul na sa leaders pawl in marriage thu kham theih lo, English zir kham theih lo, kham theih lo pahnih pahnih in tinawih in inn nawih ciamco tikah ma tilian ve vekin inn inn let inn nawih ciamco tikah kan language a survive thei ke maw? Very important. Cule America cu nan theih vekin many countries America cu nan ra. Maybe hundreds different nations. Melting pot ti America cu an ra cia ma. Khatian rat tikah Chinese an survive an nung maw? Indian an nung maw? Cun Russians an nung maw? Armenians an nung maw? Maw? Karen an nung maw? Kachin an nung maw? Chin an nung maw? Arami pawl America kan thlen tikah ziang can a nung ti tikah America pawl rualpi pawl kan kan sut tikah third generation tiang lawng an nung ti si. Okay. Chin community hi it may survive only for three generations. Khami kha history an an simi si. Chin mi nan um okay. CBC USA um kan um okay. Ah, Zomi innkuan um okay. Chin Baptist Association um okay. You may survive only three generations. After that, nan tong language language a cem cun nan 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 community tla cem ding. Ya ti le Mirang lawng lawng kan biak awk si ahcun Chin community si nawn lo. American community si thlang. Khami ah khan third generation tiang lawng third generation tiang lawng Chin community Chin churches um thei ding a si ahcun hi ZCC hi third generation ahcun Mirang ṭung lawng lawng i Pathian nan biaknak kawhhran si thei. How do we survive? Third generation ti cun maw keimah hi first generation keimah van ti ning la maw ziang ti le third generation kan i ruangah keimah first generation van le nu thon first generation second generation cu fa pali kan nei Van Lian Lal Thong Lal Hre Dai Dim pa pali an za te Lai tong an thiam thek an biak awk khal Lai tong an tong thei Mirang tong equally an thiam. All right. Second generation. Chin services an feh. Ma. Chin ṭong an hmang. Chin ca an siar thei. Biakinn ah Pathian thu sim tikah Lai dim pa ca har deuh. A dang pathum cu ṭha tein thei thei. Okay. Second generation, I think they survive. Third generation rat tikah Vanrian fale cu Lai ṭong an thei nawn lo. Chin ṭong an thiam nawn lo, Vanrian a fale cu. First generation okay, second generation okay, third generation Lai ṭong an thiam nawn lo. That is the point where we all have to work hard. That is precisely the point we all have to think through. Kan ṭong an thiam lo si le Chinmi kan cem ding ti kha they have to be aware of it. Nan ruah na sa ṭul. Alright. Hi tawk ah hin tuṭemnak Pu Thawng Hmung first generation anu Peter second generation Lai ṭong a thei. Peter fale cu a thei nawn lo men ding. So that generation ahcun Chin churches is dying out. Khami kan duh maw? Tiah cu kan duh lo. How do we survive then? There are three things I want to suggest. Three things. Language tong Chin tong Falam tong si khale Halkha tong si khale Lautu tong si khale Mara tong si khale Zo tong si khale Sizin tong si khale na tong kha na nui tong na pai tong kha na faten a theih a ṭul a sim thei a ṭul. Cumi nan simter thei lo si le na fate na simter thei lo si le then you are one of the candidates who will die out as a Chin. Na thiamter thei lo si le Chin na si lo nak ding ah very big step na lak. Na thiamter thei si le you are a plus. Na thiamter lo si le you are a minus. Cumi kha language kha a thupi tuk lawmmam. Ma language kha ralring aw nan nan atu kanmah ICBC kha dang cu ka thei lo ICBC khal ah piahtana kan tongmi tete ciang si ti le anu in Mirang tong thiam lo a fate tlawng ah kai Mirang tong a thiam an unau an kai an biak awk tikah Mirang tong an biak awk anu kha Mirang tong an biak tikah a thei lo a thei lo tikah a fale pawl ziang an ti ka nu cu ziang hmanh thei lo my mom is ignorant ah khami attitude kha very dangerous my mom knows nothing cumi attitude a lut that's very dangerous for kids to do Curuangah cun what is the solution? Solution cu mom khal English zir seh. Cun na kids kha na fale khal Mizo ṭawng zir seh. Lai ṭawng zir seh, Falam ṭawng zir seh, Halkha ṭawng, Mara ṭawng zir seh, Lautu ṭawng zir seh. A nui ṭawng a thiam hrimhrim kha compulsory ka ti ding. It is imperative that they learn the Chin language. That generation khat a zir rori ṭul otherwise an zir lo si le we are beginning to die out. Language. Cun number 2 ah fellowship. Nan fale pawl khi Chin Community Fellowship kan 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 tuahnak ah tel ringring hai seh. An tel lo i anmah rualpi pawl thawt Mirang ṭong a hmang lawnglawng an an pawl si le there is there is there is a distance between the parents and the children. A nu le pa le a fale karlak ah there is a big gap. Distance um an bia thei lo an thinlung a rual lo ka nu cu si si ignorant timi kha an hla ta deuh deuh an hla deuh an hla deuh deuh cun an hla ta deuh deuh ti ka ziang a cang they become less and less Chin. Nanmah thawn nan pawl awk i Chinmi dang thawn an pawl awk deuhdeuh tikah khan the more they come together as a fellowship, they become more and more Chin. An hla ta deuhdeuh, an hla ta deuh, hla deuhdeuh tikah they become less and less Chin. So it's very important that we bring them into the Chin fellowship. An tel kha ṭul zet. Curuangah cun nan fale pawl tla khi kan keimah Atlanta khal ah vanlian inn kan va um ṭheo. Atlan vanlian fa pathum an nei. Vanlian inn ah I'm the first generation, Vanlian is my second generation, third generation the three children an nei. Every time we talk in the family, Lai ṭong kan ti si. Lai ṭong ṭong, Mirang ṭong ṭong hlah. Chin ṭong in ṭong awk. Mirang ṭong in inn sung ah ṭul lo. Tlawng ah cun na sim thei, but not in the home. Cumi kha, it may be painful for the kids. Ma, nauhak hrang ah nuam lo tla si men thei. But that is something you can do. Na tuah theimi si. Na inn a si, na enforce thei. Ma, na inn a si, na fale inn si lo. Na inn a si ruangah you have the right to enforce your law, your code, your regulations. Cumi kha nangmah innsungsang lawng hrang lawng ah si lo. The whole Chin tribe hrang ah si. Curangah Lal Thawng fale khi Zachary le Khai, Khai Li nung Zachary cu kum 18, Khai Li cu kum 17. Zachary cu atu ah college a thleng, Khai Li cu tu phun 12 a si. Phun 12 si Zachary cu Lai ṭawng Falam ṭawng thiam thiam pha pha. Na zir ṭul ka ti a zir pha pha. Khai Li cu a zir thei lo. Tiangah an innsungsang ah Lai ṭawng an sim dah lo. Curangah cun requirement ka tuahmi cu pupu an ti pupu Chin State ah kan tlawng duh in hruai ve an ti ka lo hruai hai ding two conditions ka ti. Thil pahnih nan kimter ṭul pakhat ziang Lai rawl nan ei thei ṭul. Laitlang ah thlakhat kan um i Lairawn na ei thei lo cun na rilrawng rin rin ding na duh na, na dam lo ding. Lairawn na ei ṭul pakhat number two Laiṭong na thiam ṭul. Cumi requirement pahnih cu ka ret an zir. Laitlang Chin State tlawn duh ah they are trying to fulfill two requirements. Lairawl, Laiṭong. Cule ka fale pawl America saupi kan um tikah Mirang ṭong an thiam, Lai ṭong an hngilh deuh. Ziang ka tuah ti le kan zaten Laitlang kan tlung ding. Thlakhat. Kan zaten Laitlang ah kan kan tlung thlu. Thlakhat chungah Falam ṭong an thiam thlu la la. Ah, an rat sal tikah Falam ṭong in an thok la la thla. So, kei ka strategy cu ka fale America an um i Laiṭong an hngilhnak cun paisa cem kha le Laitlang ka hruai hai ding i thlakhat an um Falam ṭong an thiam sal Laiṭong an thiam sal Halkha ta kum khat kan um Halkha ṭong an thiam ko an thiam sal tikah which is good. Cuticun a nung Chin ṭong kha nung. Curangah cun language very important, fellowship important. Pathumnak ziang si ti le kan culture kha Lailam Khaili tla cu Lailam thei lo. Lailam ziang ti thi thei Lai ṭong thiam lo. Bude fanu cu Lai ṭong thiam lo. Cule Falam lam kan zir ding ti lam cu duh zet cu. And then Falam lam an zirnak ah tel. Cumi ah khan ziang a cang ti le Lai lam ka thiam tiah she is very proud of it. A thinlung oh Laimi ka si na pa Lai ho kho ka ti na pu tla Lai ho kho nangmah tla Lai ho kho ka ti si ngai Lai lam ka zir ding ti Lai lam zir ve maw. Cumi Lai culture thei kha an theih lo cin khal in somehow the sense of belonging to Chin tribe is embedded in their heart, in their consciousness. Nuam teten a lut a si. Laimi ka si wal ti kha. Lailam an zir phah khin Laimi ka si ti kha an thinlung cu nuam teten a lut phah. Cura cun Chin culture khi Lai hla sak. Lai hla sak. Himi ah Sunday school nan nei cia. Sunday school nan zaten Sunday school nan nei cia. Sunday school nan nei cia tikah the best weapon cu Sunday school lessons the best weapon. Sunday school hi kan nih kan ICBC Sunday school cu very important a kan ruat. Very important ministry. Atu ah Sunday school na hak zanga kan nei. Sa siama 30 lek lo kan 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 ret hai. Nitin rori Sunday school lesson an zir, Lai tong an zir. Lai tong. Halkha tong an zir. Cumi kha compulsory tluk in kan zir ter. Himi Sunday school kha keimah ka ruahnak cu nan zaten nan nei ciar si kaw Mirang tong zir duh hlah u. Tawng ah nan zir ṭul lo Mirang ṭawng cu tlawng an thiam ko. Lai ṭawng zir u. Lai hla Sunday school ah khan two three teams an tuah. Bible an thiam. Cule Bible story an thei. Anmah Laimi lak an pawl Lai hla an thiam. Lai lam tla an thiam dih. Cun ah Sunday school khi Laitlang hlau, Lai ṭong in zir au. Cumi kha Lai America i kan survive nak ding ah Sunday school lesson cu very important steps kan survive nak ding ah Bible thiamnak lawnglawng si lo come on Sunday school khi Bible thiamnak lawnglawng ah si lo Bible thiam cu ṭha Pathian nan duh cu ṭha sinain Chin community ah an tel Chin hla an thiam Chin fellowship an nei Chin ka si ti consciousness an nei Sunday school ah an nei lo si lan make it there an nei ding in tuah awk. Let them be aware of the fact that they belong to Chin group. Kan si ti kha thei hai seh. Cumi na TV va si kan san ah keimah san ah kan ti, ka fale san ah kan ti, ka tu le san ah kan ti si ahcun Chin churches can survive. Atu ah hin Korean churches an tam zet. Atlanta lawnglawng hmanh ah Korean church zakhat an um. An cak zet. Ah, tam tuk ka lak zo sorry. Simi the last point si seh maw, sorry. Kei cu pastor ti cu ka ṭong cu na cat dah lo cu ma. Ziangah Korean pawl an cak. Korean ṭong an thiam lai ziangah an chat services ah everything is done in Korean language. Everything. Sermon, hymns, Sunday school, all activity, Korean dance, Korean hla. An zaten a dang cu te hlau. Theology lam i an a sa kha timi church Kalbathi Church Dogmatics 15 volumes man khi Korean tong in an let. An ropi si ala nan va ti tha. Kan nih cu cabu pakhat em kan nei rih lo. Ziah kan nei lo. A ngan theitu kan um lo pakhat. Cule kan ngan khal le a siartu kan um cu ca lo. A siartu kan um phah khal le a siartu kan mal tuk. A Halkha ṭong e, Falam ṭong e, Tidim ṭong e, Lautu ṭong e, Mara ṭong ti ra la la Chin mi zaten 50,000 in one single book kan siar thei lo. Cu pa zo so ngan duh ding. Ah, cun ca kan nei lo, siar ding kan nei lo. A ngan thiamtu kan um khal le a siartu an um cu ca lo. Kha pawl kha somehow we have to struggle through. Ziangtin kan ti ding i literature kan neih ding. Cabu ziangtin kan neih ding. An nganmi publication ziangtin kan neih ding. Atu a Falam tong in commentary kan ngan i kum 13 kan ngan zau. 13 years kan hmang zau. Tu hnu kum khat kum hi cu kan ṭheh ding ti cu New Testament cu. About 15, 16 volumes kan suah zau. Cumi pawl kha Hakha khal a um lo, Tidim khal khal a um lo, zo matu zo tung kha zo khal um hlah. Ngan sehla suah sehla kan ṭong in khavek um sehla ziangtluk ṭha. Kan ti ṭul literature kan nunnak kan survive nak dingah a ṭul cemmi si. Kan hla, kan lam, kan language, kan fellowship, kan culture. Language culture si nan himi ah hin nan Sunday school thawn hin Sunday school thawn hi ka van kom. Nan Sunday school kha kan Chin churches survive nak dingah a thupi ho kho ti kha ka lo than duh ai. A thupi ho kho. Thupi ngaingai. Ke, sorry, ka ruahnak nak tam tuk ka ka sim. Nangmah thu siseh aw ka ṭha pa. Vei cu thusuhnak kan ti chawn ke ma. Okay. Thusuhnak um seh la. Nazi khuai leng lo ka sim zong caan tam tuk ka lak war. Thusuh thusuh duhmi a um si ahcun tu i simnak pa si khan thusuh ding kha kan ti vungvang ve ke aw. American ummi Laimi Chinmi kha kan pawl kha a tam tuk caah kan hrawng kho lo timi kha problem ka si. Nangmah na ruahnak ah pahnih ta hi common language bantuk hman a ṭha na timi maw? Ziang ka sim ding ti cu na theih cia ko. Kawl ṭawng common language kan tuah khi kei cu kei ka hrang ahcun it gives me a lot of pain. Nuam lo zet. Ya ti le Falam pa le Halkha pa, Falam pa le Tidim pa, Falam pa Lautu pa kan biak awk tikah Kawl ṭawng kan biak kan nuai no cu kan lungkeu hrimhrim lo kei cu. Sinain ziang si kan tuah thei. No alternative kan neih wan lo. So Tidim pawl in Falam ṭawng zir u, Falam pawl in Halkha ṭawng zir u, Halkha pawl in Falam ṭawng tla zir u, Halkha in Tidim ṭawng tla zir u. Cule Mara ṭawng ve khat ka zir cik i nikhat chungah ṭawng pahnih lawng ka hual pahnih lawng an ṭawng har nasa Mara pawl ah ti zir ding rual si lo. Cungah cun Mara ṭawng vek cu tanta hri mai u, Halkha ṭawng zir mai u, Falam ṭawng zir mai u ti ka ti duh si Lautu khal zir mai u. Tiah ti le ka lo hmuh suam ngai si lo maw? Sinain mimal te cu nan ṭong lawng lawng nan hmang si le ziang cang ding ti le a rei hlan ah ṭong dang Halkha ṭong Falam ṭong Tidim ṭong nan thiam lo cun nan ṭong lawng lawng nan thiam cun a rei hlan ah a thi ding. Cu tikah cun a dang ṭong thawn an ṭong nan theih lo cun nan kom a thei lo ding. Curuangah cun ṭong mi tam deuh ṭongmi kha zir tum au la nan ṭong fate a va thih khan le a dang ah you are quite at home. Cumi kha thupi zet. Ka cumi kha for the sake of the survival of the Chin tribes a ṭul tiah ka ruat. Cuti ka ti tikah Lautu cu sa hrei kio Lautu cu in hmuh suam nan ti bang ding ka phang la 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 ka lo hmuh suam si lo. For the sake of the Chins, I think it's necessary to say something like that. Mara khal cu thau thau. Cunah voikhat la ka timi cu zo si Zophei si lo ma ka ti. Zophei tam nan tam zet cu maw? Zophei hmuhsuam ding cu si lo cang lo cu kan pastor kha Zophei si cu. Hi tlai Zophei cha si cu. Lungawi za zet si cu. Sinain Zophei ṭong in nan ṭong nan ṭong nan ṭong nan tefa pawl Zophei ṭong lawng an thiam cun Hakha ṭong thiam lo, Falam ṭong thiam, Tidim ṭong thiam lo, zianghman an ṭong thiam lo cun Zophei ṭong nikhat khat ah hman nawn lo a hung si tikah Zo ṭong an hmang nawn ding. Ṭong hman ding an thenh nei lo. Lai ṭong pakhat an nei nawn lo. Mirang ṭong lo an nung ding, Mirang an cang mai ding. Tuah cun Zophei ṭong na thiam cil Hakha ṭong, Falam ṭong Tidim pakhat khat thiam tum ve la kan kan survive theinak ding ah something is there pakhat khat um ding. Kawl le. Tuisun cungah in Joshua ka rak ti hoi ka official min si ko a bang thotho. Kei ka lo su duhmi cu si kohhran tampi kha kan nei zo i pariat sin pali ah ṭhum o in ti kan i Falam lam tla kha. Ziang si kan ṭhum awk theinak ding bik i kan ṭhum awk theinak ding i ṭha bik thun ca duhmi si kan si ko. Keimah ruahnak maw? Falam ṭawng pariat nan ummi kha pali ṭhum kha awlte. Keimah ka ruahnak cun. Awlte. Nan kawhhran pahnih kha negotiation tuah. Negotiation tuah awk kha mimal tete kan si bu tampi kawhhran tampi um hi cu kan cak lo. Mirang ṭawng in numbers count ti si cu maw? There is strength in numbers ti si cu a minung tam ah hin kan cak deuh ti si ringring. Cu tikah cun Falam kawhhran pahnih kha negotiate tuah u. An pastor an pahnih in hmang u. Pathum an si le an kawmawk tikah pali an si kala an pali in hmang u. Nang um ta ti nga lo. Cule United Falam Church a um cun pastor pahnih nan neih pali a cang ding. Separately nan pastor nan cawm thei si le nan kawmawk khal nan cawm thei thau to. Ma khami kha Sunday school nan kom ding, nubu nan kom ding, pastor nan kom ding, biakinn church building nan kom ding. Hmun hnih i mortgage pek na kan pakhat lo nan pek ṭhan ding. A ṭha sawn lo maw ti fam te maw? Nan cak deuh ding cule after all Laimi kan zaten unau thu kan si si. Tidim cha cha pastor ṭuan ah ti tidim ṭong cun ka ṭuan duh mai in let khan ah cun. Falam kawhhran ah pastor ṭuan ah ti hai sila ka ṭuan duh mai Lautu ṭong ah Lai kawhhran ṭuan ah ka ṭuan duh mai unau in si si ya so ka ṭuan lo ding. Ṭong thiam pa pa cun ṭuan ding si. Cura cun Falam Falam unau ṭong khat a sem ya son ko ma thei lo. Kan op thei lo mi hi Number one cu pride kan nei cia, pride. Keimah ve ti kan neih ṭheumi kha poi. Khami kha cu hron ta mai ro se cu. Khami um hlah seh la tampi cu kan kom a thei. Mizo pawl khal kom a deuh deuh la ṭha si. Kei ka ruahnak ah si. Atu ICBC khi thong hnih le zan hnih hrawng kan si. A hram thawh tein kan timi cu kan nih kawhhran cu ṭhen awk kan duh lo. Ka ti ṭheo i cu kawhhran ṭhen awk duhtu cu in kom hlah u ti tiang ka ti si. Cun ah kom awk khi Jesuh in zirhmi khal si lo ka ti. Eh, ṭhen awk khi. Kan kom awk ah khin kei cu a dik deuh, kan cak deuh. Cule kan duh awknak khal mi tam deuh duh awk cu ṭha deuh sual lo sang ka ti ko. Cun ah kom awknak kha ruat deuh deuh ah ṭhen awknak si lo in Atu cu kawhhran 40 lenglo kan ti maw? Ziangzat si sa van ziang na thei maw? 40. 40 cu mak tuk si, tam tuk. Ṭhum deuh. Tidim pawl tla 20 nan si le cu pathum ah ṭhit ṭhum aw. Nan tam tuk. 20 cu 20 tidim chan se cu mimal tete ngah lo. In ra bawm maw na ti le ka ra bawm ngai ding ziang tin kan tuah ding ti cu. Tam tuk mi cu cang lo. Kan ṭhum deuh deuh ṭul, kan cak deuh deuh ding ṭul. Nang teh. Sia, kei ka min Van Tha si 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 atu Sunday school kong ah na chimmi te kha Oh. bia ka van i duh i Sunday school sia siama ah hin minimum requirement hi zeital si ha ma volunteer rum ro hin ma kan tuan awk a si. A ruang cu hika zawn cu an education system kha san tuk tikah hin Lai lei bantuk menmen in tuan a kha ngah ti lo ti kha fiang tein zapi hngalh a si. Cu tikah Sunday school siama te hi pastor te nih sia Khrihfa nih Khrihfa upa nih kan lak hna tikah hin a huammi paoh maw lak a si siloah zeital hi requirement khi kan neih awk a si maw? Okay. Pakhatnak cun pahnihnak ah volunteer ro hi ma tuan tuan a si lai siloah Sunday school teacher hi professional dirhmun in zohpiak hna usih law volunteer ro si lo hin phaisa te zong hi pek khawh an ṭha maw ti na ruat maw? Mah khakha a zei va si lo hmanh ah kan fale kan kan upat hna tinak tamnak a si pahnihnak. Cun pathumnak atu Khrihfabu kong na van chimmi ah khan kan i ṭhenmi hi zei ruang dah kan i ṭhen timi hi zoh a hau i doctrine i khah lo ruangah hi ṭhen phung si ko tiah ka ruah. Pakhatnak tahchunhnak ah UPC zong kan um kho men i ti oneness le Trinitarian kha cu kan i kom kho bak lo fiang ko. Khakha doctrine kha compromise tuah riangmang i unity duh ruang i i fonh hna kha teh ṭha maw? Okay. Kan i ṭhennak ruang kha zei pawl dah si timi zong kha van hrilhfiah ka ṭha hnga tiah ka lawm. Thil har lawng te na ka hal i zeitik lawng lai na ka phi tuah lai ta. Sunday school sa sama cu requirement ti ka ruahmi cu pakhat tipil cia siseh tipil cia si cu commitment Jesuh sinah commitment nei tinak si. Tipil cia siseh number two. Number two, Sunday school rianṭuannak ca everyday time a pe khomi siseh. Number three, a group in rianṭuan duhtu siseh, amah lawng peu lengmang hlah seh. Mah cu pathum um si ahcun Sunday school sa siam ṭuan awk ṭha ko tiah ka ruah. Tipil cia siseh, caan Sunday school ca pe seh, a group in ṭuan duhtu siseh. Mah cu pakhat. Cun a pahnihnak ah volunteer rorum hi cu si kho lo tiah kan ruah. Kanmah khi kan kan ICBC zong cu kan ṭha dih ka ti lo cu ma kan tlinh lomi tampi um ko. Sihmanhsehlaw kum khat donghnak ah khin laksawng tete kan ṭhen hna. Atu ahcun a si khomi cu Sunday School Superintendent hna cu full time chiah awk si men lai tiah ka ruat deuhdeuh. Cun sama te khi kei cu thlakhat ah zakhat zan hi pek lengmang ding ah ka ruat nawn tu hi. Kan i lawm tinak lahkhah si lo, kan i lawm tinak laksawng ah kan fale hi tluk in an cawnpiak hna caah pastor tluk in rak on ṭuan cu Sunday school khi. Cucaah cun thlakhat ah zakhat zan hi laksawng ṭhen hna usih ti man kan kan ruah pahpah. Pahnih. Volunteer zungzal cun a ti khomi um ti kho lo zong an um lai. Kan lawmh ve hna kha ṭha tiah ka ruah. Pathum ahcun doctrine ruang kan i ṭhen si ahcun yes, doctrine cu compromise tuah hlah u tiah ka ruah. Doctrine cu compromise tuah lo kha ṭha. Cucaah cun pei Baptist an um, Presbyterian um, Methodist kan um, Catholic kan um, Orthodox an umnak fam si cu, UPC an umnak si fam cu. Sihmanhsehlaw mah kha bantuk doctrine i dannak um ṭung lo i Baptist veve i ṭhen riangruang, Presbyterian veve i ṭhen riangruang kha a si deuh lo ka ti mi si. Lawm e. Hei ka zawh tur hi engemaw kha rilru lamah thil a khawlo deuh nih pawn min lo ngai thiam ma kha hmasa in ngaidam ka dil duh a. Na tong ka thei lo e van ring deuh na tong ke maw? Soisual le thil tihsual pak a um chuan min lo ngaithiam dawn nia ti kha hmasa kan dil duh a ni. Nichin khan Bible le kha ṭawng 12 in ka let tiin i sawi nan ka hriat ka ṭawng ka hriat. Ka let si lo i leh ding in organize ka tuah. Cule an lehmi kha training ka tuah. Cule an lehmi kha check-in ka tuah. An lehmi kha Bible Society suah u tiah ka fial hai. Zumah ka si. Zawhna pakhatnak keimah nih Chin ṭawng ah hin engzat nge Bible i leh ti kha pakhat na nei seh. Cucu a chan cu Chin ṭawng zingah tamtak i lo leh chuan tuna kan thil tum dan le ṭawng chungchang ah hin kha khan a ti kho lo thei ngem ti kha pakhatnak. Very good question. All right, you got me. Chuan pahnihna chuan tuna thil ni lo YouTube ah interview nak pakhat ka lo en a. Keini hi i Chin kan nia, Hualngo kan nei a, kan Hualngo tawng chu Duhlian a ni. Duhlian tawng a nia, tuna Mizo tawng kan tih hi ni a. Chutah interview a ka lo hmuh ah chuan Chin common language tur atana tiah khan Mizo tawng hi a tha viau na mahse foreigner tawng a ni tiin i tia. Hualngo Kan kan chuahna hi Hualngo tlangdung a ni a. Chuta kan ṭawng hman nge kha foreigner ṭawng anga min chuahsak kha mah nge ti kha ka zawt tel pah tu a ni. Ka lawm e. Alright, foreigner ka lo ti pang sin in ngai dam lo ma. Na timi pakhat a hmaan zetmi cu Kan ṭong kan zir pe pakhat ah mal deuhdeuh ah ṭong mal deuhdeuh in common ṭong lam ah pan seh ti ka duhmi kha Lai ṭong Bible Lai ṭong tampi in Bible kan let si le opposite direction ah fe lo maw na ti duhnak si ka ma? Very true si kha mi kha very important. Ziang ah so Lai ṭong Lai Laitlang ah hin ṭong 30 le ṭong thum um ti si cu. Keimah um lai ṭong 12 in kan let. Keimah hnu ah language pahnih pathum in an let fawn. Ka ruah 15 can let ding ka zum Lai ṭong in. 15, 15 dialects or languages. Alright. Timi van van lo ti ta ning lama. What's the difference of dialects and language? Linguistic la ka chin maw? Dialect timi cu an thei o thei. Halkha le Falam cu they are dialect. An thei o thei, root, the same root an nei. Sinain Falam le Mara cu dialect si lo. Language veve an si. Ziangtin Mara tong ka thei lo, in thei fawn lo. Curuangah cun communication possible a si paoh ahcun dialect an si. Communication possible si lo ahcun language an si. Curuangah cun khabi kha language tampi kan leh tikah ziangah language 12 in Bible let dingah ka ṭuan tiah cun one only one reason. A reason ciang si ti le 1960 hrawng ah Pathian hnaṭuan ka thawk. Ka zoh vivo tikah Laitlang ah Kawl Burmese common language a cak deuhdeuh, cak deuhdeuh. How do we counter it? Ziangtin so kan el thei ding ti ka ruah ṭul tiah ka ruat. Cule government schools ah Lai ṭong zir an duh lo. Kawl ṭong lawnglawng an duh. So the only choice we have as Christian, so hymn books, and Bible te lawng si. To counter common Burmese language counter, there are only two, only one actually. Christian church in Bible kan nei le hlacauk kan nei. Cu lawng ah counter kan tuah thei. Cu tikah cun Bible hlacauk lawng cu very small point ah ka ruat. Curuangah cun Laimi in Bible kan nei si le Kawl ṭawng common language kan eng thei ding ti ka ruat. Curuangah cun Lai ṭawng script a neimi paoh cu Lai ṭawng kan let thlu ding ti ka let. Bible Society GH in a duh lo nain a duh lo khal kan let ṭul. Tiah ti le Christian an si, an ṭawng in Bible an neih ṭul si ka ti ruangah ṭawng 12 in kan let. So my only reason cu Burmese kha common language Lai Laitlang ah everywhere fe tikah common language Kawl ṭawng eng theitu ding ahcun kan nu ṭawng ciar in Bible um a ṭul ti ka ruah ruangah kan nu ṭawng in Bible ka lehpi hai. So history tikah Sahre Keo is wrong an ti le okay, I'll be happy to be wrong. Sinain keimah ruahnak ahcun that is a big step to counter Burmese culture ti ka ruat. Cumi cumi kha thupi bik. Cun a pahnihnak ah Khualngo cu foreign ṭawng a si bal lo na ti caah hmaan ngai ding. Kei ka ruat ahcun Mizo ṭawng ah Mizo ṭawng sawn khi Hualngo ṭawng ah ra si mang ti ka ruat. Original cu Mizo ṭawng a si ti ka ruah ruangah Mizo ṭawng hi Chinmi in common language ti sehla ṭhalo maw ka ti dah? Ziang ka ti dah? Tonzang in mi tam nawn in Mizo ṭawng an thiam. Boundary tiang kam. Tidim pawl in tokfang an thiam. Falam tla cu Zahau Hualngo lam thiam tluk Mizo ṭawng. Halkhan Thlantlang lam an thei tluk. Matu in ka fe i Matu ka fe lai ah 1963 ah ka fe i hrim an hrim i Mizo ṭawng hra lio an sak. Kanpalet ti nan thiam fawn. Curuangah cun from Tonzang to Kanpalet Mizo ṭawng a ṭawngmi an tampi ual. Ziah so la common ṭawng kan tuah lo ka ti. No. Sinan the only reason a harnak cu it's a foreign language. Ma Mizo ṭawng ti ka ruah ruangah foreign language midang va zir ta the kan kan ding timi cu cang lo. Cozah nan let khan lo ding, kan kawhhran pawl kha nan let khan lo ding ti ka ruah ruangah I try to not stop everything but ka ding men ka push nawn lo. Cumi ruangah si cule Hualngo kha Mizo ṭawng nan mi kha nanmah Hualngo ṭawng kha khi Chinmi common language cang seh la timi ka ṭawng lonak cu nanmah kha ṭawng neitu nan si ti kha ka thei lo. Cumi ruang a si ko. Hualngo ka hmuh suam ruang kha a si lo. Okay. Comment te lawng si kei. Okay. Sut cia si lo kan si. Thuchimmi a bawm thei thazaang tampi ngai. Language is culture timi ka ti. Kan han zet. Cule ito black pawl kan zoh si le African American pawl khi an an tong an kil thei lo ti pei cu. Asinain an church survive ma ti survive ko. Cule an culture ko kha tampi survive ko tho. Ka chim duhmi cu church survive na dingah language hi the main point si lo pang. Kha si khi different angle in ti. Okay. Ka hmu dan si curuangah church survive dingah cu kan language sawn tla hi kan sacrifice tawn tla a tul le men thei kha kha first generation pawl nih second third generation pawl an hmuh dan te kha balance thiam sehla khami kha church survive nak si lang ti kha. Okay. Very good point. Okay, cumi kha debate ding si ko. Nanmah lak ah debate au la. Kan sa survive nak ding ah hin Lai tong anung ma tul ma tul lo ti cu nan bit it's a big subject. Debate ding si ko. Keimah an ka phi sin thei lo ding. Tok tok ke ma. Kan tam tuk ka lak wa. Siangma te ka hel mm. Itu kha voi ka sual kan tampi a su ti ka thei ti man te long lo su ti si kan nei se din midang si kan nei lo ti na si lo mu. Kan church hi a split na kuai na he te zau cheu ka dan ruat cheu ko ding. Pastor nei lo hulhual nei lo pempem tlan ko ran upa maw pahnih thum an lungrual cun khan kawi mei cu. Cun ah thaisun ah khal Hi Chin kawhhran lak cun cu vek a um leh lo ding ti rel thei lo cu pastor lo um lo tla in ka na ngai simi tawk lo pride nak ma si ke kan ma ko Pathian cu kan thei ve ko ti lam ka thei lo. I theology seminar kha a thleng thleng dah pem pem lo. Laitlang pa pawl maw kan si cio ko cu. Suak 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 mah ten kawhhran va din cu din na tlan din hina kanmah Falam peng mi lawng si lo midang u le nau pawl tla si ko cu. Himi pawl hi ziangte kan tuk daih thei dan ding an pianthar lo ruangah maw maw pianthar luan tuk ruangah maw siang ha thul chai pan ro chai na thei. Ka thei ve lo. Atu vek i atu vek kan si mi rangai hai se la kha mi kha a dam nak si men ding. Ka thei ve re lo. Ziangtin kan ti ding i ṭhen lo ding kan tuah ding ti cu ka thei ve re lo. Nan man si nak cia ro la. Ka nu awi na sa. I cu tluk suinui ding a tam tampi um lai nain kan tik cu kha a cem i malte a cem Pakhat te maw? Si ruang ah. Baya, kan dung ah pastor pawl retreat kan nei cu nak khan same sex marriage thu ti kha caan kha nga ni copy a nei duh tu nan um le in su dau la silon sa he mang ta sa la tla pastor ding a tla simau la an man copy in lo tuah sak thei ko ding. Same sex marriage timi kha cahmai tam nawn ka ngan mi nan nei duh le maw lungawi. Lungawi. Ṭha ṭha tampi kan chimmi hmailei ah kan fale kong ko le zeitindah future Chin Church kan nung lai timi a kan chimhpiaktu kan pa cungah tampi kan i lawm tiin kan chim kan duh i atu hika le CMFI nih mu hi roca hi pakhatnak Indianapolis lawmhnak la Certificate of Appreciation present to Reverend Dr. Stephen Hre Kio in recognition of being a great speaker at the first Chin Church consultation organized by CMFI on September 26, 2015. Khakha si lunglawmhnak roca kan langhter mi si kan lawm tuk kha. Kha a si cu.